Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шартлама сивӗсем ан хӑратчӑр. Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленнине сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Раҫҫей энергетика министрӗн ҫумӗ Евгений Грабчак хутшӑнчӗ. Пӗр вӑхӑтрах ача лапамне те, тротуарсемпе ҫулсене те юсаҫҫӗ. Малашне ҫурт картишӗсене пайӑн-пайӑн мар, тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Ача пӑхакан хӗрарӑмсем услам тӑвасшӑн. Ҫак ӑсталӑха вӗсем ятарлӑ шкулта вӗренеҫҫӗ. Шартлама сивӗсем ан хӑратчӑр тесен паян тар кӑлармалла. Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленнӗ май палӑртнӑ ӗҫсен ҫуррине пурнӑҫланӑ. Ҫакӑн пирки регион ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей энергетика министрӗн ҫумӗпе Евгений Грабчакпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Хӗл каҫасси электроэнергетика объекчӗсене епле хатӗрленинчен нумай килет. Чӑваш Енре тӗрӗслевпе юсав тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗн варринче вӗҫленмелле. Раҫҫейӗн энергетика министрӗн ҫумӗ Евгений Грабчак Атӑлҫире электричествӑпа тивӗҫсен пахалӑхӗ лайӑхланнине палӑртрӗ. Электричество хӑвачӗпе усӑ куракансем энергисӗр ларнӑ тӗслӗхсем чакнӑ. Электротытӑма ҫӗнетме инвестицисем илӗртни те малалла талпӑнма май панине пӗлтерчӗ министр ҫумӗ. Тӗлпулура Чӑваш Енре электротехника кластерӗн аталанӑвӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Хыҫҫӑнах федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин электричествӑпа тивӗҫтерессин хӑрушсӑрлӑхӗпе ӗҫлекен комиссийӗн анлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ анлӑ ларӑва кӑшт маларах Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче ирттернӗ. Хальхинче Атӑлҫи округӗнчи лару-тӑрӑва тишкерме Чӑваш Ене суйласа илнӗ. Раҫҫей энергетика министрӗн ҫумӗ Евгений Грабчак малтанхи ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал энергетика объекчӗсенче аварисен шучӗ чакнине палӑртрӗ. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта терӗ вӑл. Энергипе усӑ курнӑшӑн парӑмсем пуҫтарӑнни те ҫивӗч тӑрать. Тӳлеве вӑхӑтра пуҫтарассишӗн регион ертӳҫисен те яваплӑ пулмалла. Чӑваш Ене илес пулсан та ку енӗпе ӗҫлемелли пур. Энергоресурссемшӗн парӑм 3 миллиард тенкӗпе танлашать. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси планпа килӗшӳллӗн пырать. Паянхи кун тӗлне палӑртнӑ ӗҫсен 70 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен пӗтӗмпех вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Строительсен професси кунӗ ҫывхарнӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсемпе ӗҫ вырӑнӗнче тӗл пулать. Паян вӗсем ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Алевтина Трифонова ИСКО-Ч пӗрлешӳре 20 ҫул ытла ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра миҫе ҫурт ҫӗклемен-ши, миҫе ҫын паха хваттер туянса савӑнман-ши, тет Алевтина Григорьевна. Халӗ пирӗн ҫӗнӗ домсам ҫӗнӗлле майласа хитрелетсе тӑваҫҫӗ. Детский площадкӑсам та питӗ илемлӗ. Ҫынсем валли тӑрӑшаҫҫӗ халь. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Алевтина Трифонова строительство министерствин хисеп хутне тивӗҫрӗ. Строительство тытӑмӗнче Алевтина Трифонова евӗр хастар ҫынсем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Светлана Шагаева. Вӑл паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ ята тивӗҫрӗ. 34 ҫул ӗҫлетӗп. Ман аттепе анне те строитель пулнӑ тахҫан ҫамрӑк чухне. Вӗсем хыҫҫӑн ман та ҫамрӑк пулас килнӗ пул. Пирӗн хыҫҫӑн ҫуртсем хитре пулса юлаҫҫӗ-ҫке-ха ҫавӑншӑн. Паян Шупашкарта сахал мар ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленет, суйламалӑх пур. Ҫавӑнпа ҫынсем те хваттер туяннӑ чухне ҫурта ҫеҫ мар, ун таврашне те хак параҫҫӗ. Ҫак картиш питӗ килӗшрӗ пире, мӗншӗн тесен кунта юлташсемпе те ларма пулать, кунта ачасемпе те ҫӳреме питӗ лайӑх. Кунта Атӑл ҫывӑхрах. Кунта тимӗр утсем ахаль кӗреймеҫҫӗ. Эппин, ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме меллӗ. Ҫавнашкал картишсем тӗп хулара малалла та йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем, картишсене илем кӗртесси тата тротуарсене юсасси. Виҫӗ программӑна пула ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗрет. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче ӗҫсене шӑпах ҫак мелпе пурнӑҫлаҫҫӗ. Программӑсене пӗрлештернин тӗп тӗллевӗ – ҫурт-йӗр тавралӑхне пуринчен те хӑтлӑх кӗртесси. Ку меслете кӑҫал кӑна йышӑннӑ. Иртнӗ ҫулсенче ҫулсене уйрӑм юсанӑ пулсан тротуарсен сӑнӗ улшӑнман. Картишӗнчи вӑйӑ тата спорт лапамӗсем те ҫавнашкалах ванчӑк юлнӑ. Малашне капла пулмӗ. программӑсене пӗрлештернӗ пирки пирӗн уйрӑм ҫулсене кӑна мар, пӗтӗмӗшле картинӑна йӗркеллӗ тума май парать. Куратпӑр ӗнтӗ, кунта ҫулсем те йӗркеллӗ, тротуарсем те йӗркеллӗ, ачасене вылямалли вырӑнсем те, спортпа заниматься тумалли вырӑнсем те пур. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫакӑн пек пӗтӗмӗшле хитре картина туни халӑха килӗшет. Пӗр енчен, тепӗр енчен, ман шутпа, пирӗн бюджет укҫине те тӗрӗс усӑ курнине кӑтартса парать. Подрядчиксем картишсене 5 ҫул пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫул вансан е тата тепӗр ҫитменлӗх тупӑнсан вӗсем хӑйсемех юсаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта 60 картише ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. 300 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт тавралӑхӗ илемленмелле. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама республика хыснинчен 225 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Олег Николаев картишсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑна тата 3 ҫула тӑсассине пӗлтерчӗ. Хӗвел анӑҫ районӗнчи пӗрремӗш микрорайонта Оргтехстрой пӗрлешӳрен хваттер илнисен те тахҫанах хӑтлӑ ҫуртра пурӑнмалла, илемлӗ картишре уҫӑлса ҫӳремелле. Анчах пая кӗрсе хваттер туянакансем 3-мӗш ҫул уҫӑ илеймеҫҫӗ. Олег Николаев ыйтӑва 2 майпа татса памаллине каларӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл ҫурт хӑпартакана панкрут тесе йышӑнмалла. Кун хыҫҫӑн ҫурта туса пӗтерме е пая кӗрекенсене нухрата тавӑрса памалла тесе йышӑну тумалла. Ку меслетпе ыйтӑва татма 9 уйӑхран кая мар вӑхӑт кирлӗ пулать. Иккӗмӗшӗ – инвестор шырасси. Республика ертӳлӗхӗ лару-тӑрӑва пур енлӗн тишкерсе ҫывӑх вӑхӑтра йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре палӑртма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ачапа килте ларнӑ вӑхӑтра чылай хӗрарӑмӑн услам ӗҫне пуҫарас ӗмӗт ҫуралать. Ҫакӑн пек шухӑшлисем валли ятарласа «Анне усламҫӑ» проект пурнӑҫланать. Чӑваш Енре кӑҫал вӑл 3-мӗш хут иртет ӗнтӗ. Республикӑри бизнес-инкубаторпа «Манӑн бизнес-центр» йӗркелесе пыракан «Анне усламҫӑ» проекта пирӗн республикӑри хӗрарӑмсем хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпах унта ӑсталӑха туптас текенсен йышӗ те ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал акӑ 90 ҫын хутшӑнас тесе ҫыру янӑ. Вӗсенчен 35-шӗ суйлав тапхӑрӗ урлӑ ӑнӑҫлӑ тухса финала лекнӗ. Вӗсенчен пӗри Екатерина Васильева. Вӑл хамӑр тӑрӑхрах эко-пусмапа ӗҫлекен ҫӗвӗ цехне уҫасшӑн. Ҫулсем иртсен аталаннӑ май Екатерина хӑйӗн ӗҫне тӗнче шайне те кӑларасшӑн-ха. Эпӗ хам анне, ман икӗ ача, пӗр хӗр тата ывӑл. Ӗҫлеме питӗ юрататӑп. Ман пуҫра питӗ нумай интереслӗ бизнес-идейӑсем. Ҫавӑнпа та ҫак проектра эпӗ вӗсене кӑтартасшӑн. Питӗ интереслӗ мана мӗнле ӑна оценивать тӑваҫҫӗ жюрисем. Услам ӗҫне алла илес текен аннесем тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшасшӑн. Ҫапах вӗсенчен чылайӑшӗ ача-пӑча вӗренӗвӗпе шӑпӑрлансем вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме май паракан ӗҫ пуҫарасшӑн-мӗн. Ҫак тата ытти шухӑшсене аннесем 5 кун сӳтсе явӗҫ. Вӗсем маркетинг ыйтӑвӗсене тишкерӗҫ, суту-илӳ ӗҫӗпе паллашӗҫ, бизнес-план йӗркелӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара хӑйсем мӗн шухӑшланине проекта кӗртсе тӳресене паллаштарӗҫ. Чи лайӑх проект 100 пинлӗх гранта тивӗҫӗ. Унпа ҫӗнтерӳҫӗ хӑйӗн ӗҫне аталантарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Дюкова, Ирина Волкова, Павел Ритков. Ӗнер каҫхине Канаш хулине инкек ҫитнӗ. 8-мӗш хутри чӳречерен 2-ри ача тухса ӳкнӗ. Шел, тухтӑрсем те унӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. Йывӑр сурансене пула ача сыватмӑшра куҫне ӗмӗрлӗхех хупнӑ. Паян ку енпе тӗпчев пырать. Ҫанталӑк шӑрӑхланса пынӑ майӗпе ачасем чӳречерен тухса ӳкнӗ тӗслӗхсем нумайланчӗҫ. Шел пулин те 5 ачаран иккӗшне ҫӑлса хӑварайман. Ашшӗ-амӑшне асӑрхаттарса калас килет. Тархасшӑн ачасене пӗччен пӳлӗмсенче ан хӑварӑр. Ҫакӑн пек хӑрушӑ тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе. Ӗнер кӑна Канаш хулинче 8-мӗш хутра вырнаҫнӑ хваттерӗн чӳречинчен 2 ҫулхи ача ӳксе пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Ҫак пулӑмӗн сӑлтавӗ ачана пӗччен хӑварнипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн ачасен пурнӑҫӗ хамӑр алӑра. Ашшӗ-амӑшӗн яваплӑрах пулас пулать. Енчен те ашшӗ-амӑшӗн хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫласа пымасан уголовлӑ енӗпе явап тыттарма пулать. Ҫурла уйӑхӗнче кашни ҫулах пенси ӳсет. Анчах пурин те мар. Ҫак уйӑхра ӗҫлекен пенсионерсене иртнӗ ҫул пуҫтарнӑ балсене хушса параҫҫӗ. Ҫулталӑк хушшинче пенсионерсем 3 балл таран пуҫтарма пултарнӑ. Пӗр балл 93 тенкӗпе танлашать. Анчах ӳсӗм кашни ҫыннӑн тӗрлӗрен пулӗ. Кунта пенсие хӑҫан тухнине те е индексаци юлашки хут хӑҫан пулнине те шута илӗҫ. Вӑтамран 167 тенкӗ те 23 пуспа танлашӗ вӑл. Ҫак улшӑну 83 пин ҫынна пырса тивет. Ҫак ӳстерӗве заявлени ҫырмасӑрах пенси фончӗ хӑех шутласа парать. Ҫак августри пенсисемпе пӗрле ҫак ӳстернине илеҫҫӗ. Ҫак уйӑхран пенсин пухӑнса пыракан тата ун ҫумне хӑй укҫине хушса пынӑ ҫынсен укҫи те ытларах пулӗ. Вӑтамран ҫак ӳстернӗ хыҫҫӑн пухӑнса пыракан пенси шайӗ 530 тенкӗпе танлашрӗ. Срокпа паракан пенсин шайӗ 1903 тенкӗпе танлашрӗ. Чӑн та, пухӑнса пыракан пая республикӑри пенсионерсенчен ытларахӑшӗ пенси фондӗнчен илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӳсӗм 830 ҫынна ҫеҫ пырса тивӗ. Республикӑн экономика аталанӑвӗпе социаллӑ пурнӑҫне влаҫ тытӑмӗ кӑна мар, общество пӗрлӗхӗсем те тимлеҫҫӗ. Патшалӑх ертӳлӗхне хӑйне те халӑх пӗрлешӗвӗсем сӗнӳ-канаш парса тӑмалла. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енри министерствӑсем ҫумӗнче халӑх хастарӗсен канашӗсем йӗркеленӗ. Вӗсен ӗҫне ҫӗнетес тӗллевпе паян общество палатинче ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Усламшӑн ӗҫлемен организацисем кашни тытӑмрах пур. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, культура тата ытти те. Пӗрисем ватӑсемпе сусӑрсене пулӑшаҫҫӗ, теприсем ача-пӑчана тӗрлӗ енлӗ аталанма ҫул уҫаҫҫӗ. Виҫӗ сектор ҫӗршывра. Вӑл патшалӑх секторӗ, бизнес секторӗ тата виҫҫӗмӗш вӑл ҫак обществӑлла организацисен секторӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫавне каласа памалла. Кашни кун ҫак паянхи кун ҫак обществӑлла секторӑн тӳпи ӳссех пырать. Паянхи кун ӗнтӗ ҫак ыйтусене сӳтсе явма, татса пама, малалла аталантарма вот паян эпир кунта пуҫтарӑннӑ. Ҫапла, халӑх пӗрлӗхӗсен пӗлтерӗшӗ пысӑк. Патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫсене те тӗрӗслесе тӑма пултараҫҫӗ вӗсем. Пултараҫҫӗ кӑна та мар, тишкермелле те. Ҫакна саккун шайӗнчех ҫирӗплетнӗ. Нумай пулмасть вара унта улшӑнусем кӗртнӗ. Влаҫ тытӑмӗн ӗҫне-хӗлне, унӑн йышӑнӑвӗсене, тӗллевӗсене тишкерсе тӑракан халӑх канашӗсене малашне ҫӗнӗлле йӗркелӗҫ. Вӗсен йышне кӗрес текенсен ятарлӑ конкурса хутшӑнма тивӗ. Вара асӑннӑ канашсем ячӗшӗн хут ҫинче кӑна пулмӗҫ. Экономикӑна, ҫынсен пурнӑҫне витӗм кӳрекен патшалӑх ӗҫӗсене палӑртнӑ чухне вӗсен сӑмахӗ хальхинчен вирлӗрех пулӗ. Чӑваш Енри Общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем гражданла обществӑн никӗсӗ пулса тӑнине палӑртать. Вӗсене пулӑшма ҫулсеренех грантсем уйӑраҫҫӗ. Ку та коммерци туман организацисен пӗлтерӗшӗ ӳснине кӑтартать. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйламалли кун. Малтанах Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма 12 ҫын хапӑл тунӑ пулсан, паян вӗсем пиллӗкӗн. Вӗсем хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнакан Олег Николаев, Раҫҫей патриочӗсем партирен Сергей Матвеев, пенсионерсем партирен Николай Степанов, КПРФран Александр Александров, ЛДПРтан Константин Степанов. Пуҫлӑх пулас текен кандидатсем районсемпе хуласенче штабсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе эпир сире паллаштарсах тӑрӑпӑр. Паян вара Олег Николаевӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑх штабне ҫитсе килер. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе ҫитес пилӗкҫуллӑха Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине хатӗрлерӗҫ. Асӑннӑ программӑра муниципалитетсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗслӗхрен ҫиччӗмӗш шкулпа улттӑмӗш гимназие, кадет лицейне юсаса ҫӗнетме, ача сачӗ, заводсем хӑпартма палӑртнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тытӑмӗсенче те калӑпӑшлӑ ӗҫсем пурнӑҫлӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем унӑн программипе уже нумайӑшӗ паллашнӑ, пӗлеҫҫӗ. Ҫав программӑна ырлаҫҫӗ тесе калӑпӑр. Ҫав хушӑрах ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫамрӑксене шута илсен эпир вӗсене каласа ӑнлантарса хамӑр панчи Ҫӗн Шупашкар хулара пурӑнакан ҫынсемпеле пӗр сӑмах тупса питӗ пысӑк ӗҫне туса парас пулать. Тӗп тӗллев – экономикӑна ҫӗклесси, халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси. Паллах, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене тума пурте пӗрле пулмалла. Ҫакӑнта тӗл пулни маншӑн, паллах, питӗ паллӑ япала. Кунта тӗрлӗ енлӗ халӑх пухӑнни, хӑйсен пурнӑҫне, ҫак общество пурнӑҫне питӗ хастар йӗркеленсе пыракан ҫынсем ҫак халӑх штабне кӗни мана, паллах, питӗ савӑнтарать. Тата унсӑр пуҫне ҫак халӑх ӗнтӗ эп хам енчен суйлав вӑхӑтӗнче тӑратнӑ программӑна чунтан-чӗререн халалласа йышӑнни, ҫав программӑна малалла пурнӑҫа кӗртсе пыма пулӑшса пыма сӑмах пани, паллах, тата та вӑй хушса хавхалантарса тӑракан япала пулса тӑрать ӗнтӗ паянхи кун мана валли. Пуҫлӑх пулас текенсен программисемпе интернет уҫлӑхӗнче те паллашма пулать. Олег Николаевӑн халӑх штабӗнче вара волонтерсен йышне те ҫырӑнма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Паян регион ертӳҫине Олег Николаева Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейин кӑҫалхи ӗҫӗ пирки пӗрлешӳ ертӳҫи Лев Кураков каласа пачӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине пула кӑҫал палӑртнӑ пур ӗҫе те пурнӑҫлама май килменнине, хӑш-пӗр тӗлпулӑва дистанци мелӗпе йӗркеленине пӗлтерчӗ вӑл. Халӑх йӑли-йӗркине сыхласа хӑварассипе нумай ӗҫлет ассамблея. Тӗрлӗ наци ҫыннисем пӗр-пӗрин культурине ытларах пӗлме пултарччӑр тесе чылай тӑрӑшать вӑл. Ҫакӑ уйрӑмах ҫамрӑк ӑрушӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Самай ҫулсенче пулсан та питӗ активлӑ ӗҫлетӗр, тепӗр ҫамрӑксенчен те ирттеретӗр. Эсир совет старейшин надо йӗркелесе пыратӑр ӗҫне пирӗн Чӑваш Республикинче. Ҫак ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗнчи ӗҫлекен халӑхсен ассамблейинче те ӗнтӗ Чӑваш Республики территорийӗнче пӗтӗм республикӑна пурӑнакан халӑхсене пӗрлештерсе питӗ лайӑх ӗҫе йӗркелесе пыратӑр. Пирӗн Чӑваш Республики общество пурнӑҫӗнче питӗ хастар ӗҫлесе пынӑшӑн пысӑк тав. Малалла та ҫавӑн пек ӗҫлесе нумай усӑллӑ япаласем тӑвасса шанса тӑратӑп ӗнтӗ хамӗнчен. Ҫынна мӗн кирлӗ? Ҫынна чунтан, кӑмӑлтан халӑх чӗлхипе калаҫни кирлӗ. Эсир чӑнах та ҫавӑн пек пысӑк пуҫлӑх пек мар, халӑх сӑмахӗсемпе йывӑр ыйтусене каласа патӑр. Пирӗн ӗҫе лайӑх хак патӑр, вӑл пурне те савӑнтарчӗ. Лев Пантелеймонович пур халӑха та пӗрлештерессипе, туслӑха ҫирӗплетессипе малалла та ӗҫлессине палӑртрӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.